media do-i along kacherap bom journalist atum aphan tame, atum aphan tame choro parpiklo nelitum nanglitum aphan nangchohang ateng nanglitum pini press meet along nangdun apot, tapi aphan choro parpiklo. Lasi aphrangsi chepachinilo, neli men ke Chandra Kanta Terang, President ASDC, alangli abangke Jotson Bey, General Secretary ASDC, pu abangke Assistant Secretary ASDC lo, Sanjoy Killing, abangke KNCA President lo, Maikon Ramarpi, pu alangli tame KNCA active member lo. So, abangke KSA, Vishnu Phangcho, President KSA. Bidor Ingti. KSA. Lasi pini nelitum abangke ASDC, KSA, KNCA ahin pensi nelitum press conference padolo. Alam thepi abangke, jasemet abangke, patumi het nelitum Governor aphan panongsi through DC, District Commissioner aphan nelitum memorandum pilo. Lapen anparta tame laso copy abangke Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tame nelitum isi a-copy pilelelang, pini ponchek amatsi laso copy abang, alangli copy abang lahelo nelitum pilelelang, pini palepo, pinap pen palepo, office ponchek. So, ono. Alam thepi abangke nelitum ASDC, KSA, KNCA ahin pen Karbi Anglong akesung longri longpat kadokave hemprek pen danglo, Autonomous State pen danglo, nelitum ason tina mo hitame non hitame nelitum continuous ladak chingki pun pen nangkesonglo. Autonomous State pen danglo, jasemet abangke Meghalaya border alam punoi, PGR alam punoi, lapen non het jon abangke nelitum isi a-issue do, labangke border issue, border mate jasemet abangke nelitum kedamtang MLA aputhak menang an puthot kekim thu kerang thu Assam along abangke dolo. So aputhak tame ilitum Karbi Anglong ahut tame, Karbi Anglong pen ilitum a-district alongle kechehoilo. Jasemet pen Nagaon district lo, lapen isi abangke Morigaon district lo, lapen isi ke Jagiroad lo, kene LAC, Roha LAC, lapen Nagaon district ke dak Hojai LAC. Laso aputhak tame nelitum abatai batai nelitum chithi lolo, chithi abangke lahelo nelitum jasemet abang sitame kedamtang 26/6/2023, to the Secretary, Election Commission of India, Nirbachan Sadan, Ashoka Road, New Delhi. Labang sitame nelitum lolo, hadak ta pachinilo, la delimitation aputhak. Karbi Anglong a non 20 Baithalangso homosti aphan thakdak pensi aphi abangke Amri pen Rongkhang thaklo. Ta laso angbong tame ko-an ma ilitum as per article Indian Constitution along, as per article 330 lapen 332, laso ateng pen violation dolo. Lasi laso ateng pen amatsi nelitum abatai batai sitame nelitum pilo, laso tumi sitame nelitum halaso angdeng pensi nelitum laso board la delimitation kechokche Karbi Anglong LAC ahavar paklu pondet traditional area. Laso abang sitame paklu pondet, laso pensi nelitum ako puthot akehai kene Srijut Lakshman Prasad Acharya, nelitum ASDC, KSA, KNCA ahin pen nelitum pajirlo. Lasi alamthe abang neli porhi-ikdetpo. A memorandum submitted to His Highness the Honorable Governor of Assam, Srijut Lakshman Prasad Acharya, by the Autonomous State Demand Committee, ASDC, Karbi Students Association, KSA, Karbi Nimso Chingthur Asong, KNCA, and Youth Front of ASDC, through the District Commissioner, Karbi Anglong District, Diphu, dated the 3rd September 2024. A subject abangke lapu henlo, prayer for rearrange and correction of the boundaries of number 112 Amri Legislative Assembly Constituency ST with 63 Hojai LAC, number 61 Roha LAC, and number 52 Jagiroad Legislative Assembly Constituency, and to bring back, puthot vanthu nangji pulo ilitum aphan laso abangke halaso aron ateng pen, kehang ateng pen, lapen aron ateng pen, 18 polling station, kadokave 18 polling station, 18 polling station abangke pondetlo, laso delimitation pu amen pen amatsi. Lapen aphrang ke 1975 gazette notification ateng abang ke Karbi Anglong alongsi do. Seta aphi abang ke delimitation det pen abang ke laso abang pondet. Laso abang nelitum theklonglo, laso apotsi nelitum chinilo. Lasi Hojai, Roha and Jagiroad LAC insert in it in the polling station list of number 112 Amri ST Legislative Assembly Constituency. Ta katu thap sini sini tumpang. Lasi neli piding o-elo, at jasemet abang ke 18 polling station pondet. Labang ke number 1 abang ke, number 1 Amguri LP School, number 2 Amguri LP School, left, right and middle below, and number 3 Amguri LP School, number 10 Piporgaon LP School, number 12 Chinai Nodi LP School, left wing, lapen 12 number Chinai Nodi LP School, right wing, number 13 Mahajon Timung LP School, lapen 13 abang ke left right ason dolo. Sibera polling station lo Bhoksong High School, lapen isi abang ke 19 abang ke Jarthang Nola LP School, lapen isi abang ke number 20 abang ke, number 20 Tarchen LP School, number 21 Tumprop LP School, number 23 Punjai ME School, right wing, lapen 24 number Boranglong LP School, 25 number Doloni LP School, lapen 26 number Inghin Abi LP School, number 27 Punjai ME School, left wing, lapen 28 number Konok Ronghang LP School, aphi thu abang ke 29 number abang ke Edenbari LP School. La kadokave 18 polling station abang ke nelitum kethek amlong ateng abang ke recorded nelitum kethek long abang ke lake nelitum Karbi Anglong pen, anta ilitum LAC pen thanponpongsi labang ke Jagiroad, Roha lapen Hojai LAC along pondet. Lasi laso abang ke puthot aron ateng pen, constitution aron ateng pen, autonomous district arlo boundary abang ke intact donai labang ke mari ta pon-e. Ladak abang ke constitution aron do lake Article 330 lapen Article 332 ateng along nangpamelo pute hadak abang ke. Halaso a basis pensi nelitum kedamtang batai hini kethom nelitum lapen kedamtang ako Election Commission kevang ahut, Chief Election Commission kevang ahut of India, Nirbachan Sadan laso sitame Guwahati along nelitum damsi dunsi nelitum than pakalo. Lahai ke alam, lahai history nelitum toklapsi toklo. Lasi alam thepi ke lalo, lasi nangtum aphan nangkehang abang ke lalo. Laso abang ke, jasemet pen toklo pulo tangte, langdamlo pulo tangte halaso ahut evidence ta do menang kan abang ke, lahai abang ke 17/8/88 aningkan of Assam, Hills Area Department. Hadak tame alangli ahin pen lahai hui complain dolo, lahai hui chokche dolo, min ke Punja Borpathar area la, nangke, lasi hadak sitame WT message ta lahai an. Lasi WT message ateng pen nangpo sitame positive step nangpu ta tengte. Lasi lang. Lasi kadokave political party atum sitame labangso nangpu ta dojoi lason lo, lasi suspension nelitum kesong lo, lasi ningthe lo, nanglitum a-through pen dak Karbi Anglong along all political party lapen asong do-an sitame ilitum a Karbi Anglong alongle kecherai komji aphan. Laso abang sitame labang ke ilitum aklai isi angthin isi, ning klarsap pensi labang ke. Dak ke politics alam van nangne. Van pute si ilitum abang ke kosonsi kecherai komji ma, si government aphan labangso ke pressure kepiji abang ke ilitum pen. Nanglitum a-through pen ilitum suru pen mane ningthe lo. Chetopetji aphansi. Si alam thepi abang ke lahelo. Nangtum aphan nangchohang. Salam Kherida. Meghalaya Autonomous State হোৱাৰ আগতে hills district লৈ পেলাই যিটো MP সমষ্টি, সেইটো সমষ্টি গোটেই হিল ডিষ্ট্ৰিক্টটো, এই খাচী, জয়ন্তীয়া, গাৰো, কাৰ্বি, মিকিৰ, কি, NC Hills, এতিয়া মিকিৰ আছিলে, la-ansi isi MP সমষ্টি লৈ আছে কি? Na Meghalaya Autonomous State selam le aphrang ke la Hill District pho si mane MP সমষ্টি lo. তাত মেঘালয় Autonomous State হোৱাৰ পিছত সেই হিল ডিষ্ট্ৰিক্ট পাঁচটা লৈ পেলাইতো মানে নহ'ব, বেলেগ বেলেগ ষ্টেট হৈ গ'লতো। সেইকাৰণে মানে মিকিৰ হিলছ আৰু নৰ্থ কাছাৰ হিলছ লৈ পেলাইহে এটা সমষ্টি বনাব লাগিব। এতিয়া সৰু হৈ আছে, যদি সৰু তেতিয়া পপুলেশ্যন কম আছিল, পপুলেশ্যন কম আছিলে, সেইকাৰণে যিটো অঞ্চলত এতিয়া মানে গণ্ডগোল হৈ আছে, সেইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট আছিলে, নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। তাৰমানে তেতিয়া হিলছ বুলি পেলাই মানে বাউণ্ডেৰী ঠিক কৰাটোত মানে ঠিক হোৱা নাই। যিমান প্লেইন থাকিব, একদম প্লেইনটো নগাঁও ল'ব, যিমান হিলছ আছে সেইটো কাৰ্বি আংলং ল'ব। এনেকুৱা, সেইকাৰণে সেই এনেইতো সেই এলেকাত 1951ৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত থাকিব লাগিছিলে, কিন্তু প্লেইন এৰিয়া সেই লৈ পেলাই কাৰ্বি ডমিনেটেড এৰিয়া হ'লেও সেইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত লৈ গ'ল। ঠিক আছে, এইটো MP এটা, MP Meghalaya সেই অট'নমাছ ষ্টেট হোৱাৰ পিছত MP নতুনকৈ সমষ্টি বনাব লাগিব। এতিয়া সৰু আছে, পপুলেশ্যন কম হৈ আছে। তে চৰকাৰে, সেইটো চৰকাৰৰ কথা, আমাৰ কথা নহয়। চৰকাৰে কৈ, মানে তেতিয়া ঠিক কৰিলে যে এই এলেকাটো যদিও মানে প্লেইন এৰিয়া, ভৈয়াম, কাৰ্বিসকলহে বেছি আছে ইয়াত, সেই এৰিয়াটো কাৰ্বি আংলঙত দিয়ক, লৈ যাওক। একৰ্ডিংলি, সেইমতে 1975 3rd September gazette notification মানে ওলালে, সেই গেজেট নটিফিকেশ্যনৰ দ্বাৰা গোটেই যিমান যিমান গাঁও আছে, মানে কাৰ্বি আংলঙত হস্তান্তৰ কৰিলে 1975। তে সেই তেতিয়াৰ পৰা বৈঠালাংচ' সমষ্টি হৈ গ'ল, MLA Baithalangso সমষ্টি হৈ গ'ল, বা থ্ৰী অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সমষ্টি হৈ গ'ল। Lalo alamthe abang, tomo abang. Amat laso alo gazette notification ka-implement abang complete le, petang terek. মানে কমপ্লিট নকৰিলে। এটা গেজেট নটিফিকেশ্যন ওলালে নহ'বতো। ইয়াত ঠিক ঠাক কৰিব লাগিব, সেইটো ঠিক ঠাক নকৰিলে। ইমান বছৰ হৈ গ'ল। তেতিয়া যেতিয়া মই CM আছিলোঁ, তেতিয়া মই পাৰ্চু কৰিলোঁ। চৰকাৰে কৈছে এইটো কাৰ্বি আংলং, আকৌ আনফালে চৰকাৰে গাঁও পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন পাতে। সেইটো কি কথা? এইটো মই সুধিলোঁ প্ৰফুল্ল মহন্তক। এইটো কাৰ্বি আংলং যদি হয়, তেতিয়াহ'লে আমি সেই মানে মাটি এলটমেণ্টো আমি দিব লাগিব। মাটি এলটমেণ্ট দিলোঁ, নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট DCয়ে মানে বাধা দিলে মোক, এইটো দিব নোৱাৰে, এইটো প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্ট। তাৰপিছত তাত মিটিং কৰিবলগীয়া হৈছে, চিফ মিনিষ্টাৰ, মানে সেই লেণ্ডৰ কমিশ্যনাৰ, সেই বোলে সেই director of land records, চব নগাঁও DC, Karbi Anglong DC লৈ পেলাই গুৱাহাটী মিটিং হ'ল। এতিয়া ঠিক ঠাক হ'ল, ঠিক আছে, এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, কাৰ্বি আংলঙে তাত মানে লেণ্ড এলটমেণ্ট দিব পাৰিব। দি আছিলোঁ। মই ক'লোঁ, লেণ্ড এলটমেণ্ট দিলে নহ'ব, তাত পঞ্চায়ত কি ইলেকশ্যন পাতিব নালাগে। নাপাতিলে, মই থকালৈকে সেইটো হৈ গ'ল। কিন্তু যিটো ভোটাৰ লিষ্ট তেতিয়াও আছিলে, সেইবিলাক ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা প্লেইনছত আছে, সেইবিলাক গাঁও প্লেইনছতো ভোটাৰ লিষ্টত আছে। তে মই ক'লোঁ, সেইফালে ডিলিট কৰিব লাগিব। ঠিকে, চৰকাৰেও মানিলে, চৰকাৰেও মানিলে। তে সেইটোতো গভৰ্ণৰৰ ওচৰলৈকে যাব নালাগে, এইটো গভৰ্ণৰে গেজেট নটিফিকেশ্যন ওলালে, গতিকে এতিয়া আমাৰ মাজতে এইটো ঠিক কৰিব লাগিব। তে ইলেকশ্যন কমিশ্যনক মাতি পেলাই এটা এদিন মিটিং কৰিম, যে ইলেকশ্যন কমিশ্যনক ক'ব লাগিব, chief electoral officer, এই দিল্লীৰ পৰা মাতিব নালাগে, চিফ ইলেক্টৰেল অফিচাৰক মাতি পেলাই এইটো ঠিক ঠাক কৰা হওক। কিন্তু সময় নহ'ল, মোকো নমাই দিলে কাউন্সিলৰ পৰা, কামটো শেষ নহ'ল। সেইটো কথাটো। তেনেকে থাকি গ'ল আৰু এতিয়া। তেনেকে থাকি গ'ল। তেতিয়া সেইফালেও আছে, এইফালে আছে। হয়, দুইফালে আছে ন, মানে। এতিয়া আমি দাবী কৰিছোঁ, যিটো হোজাই ৰহা জাগিৰোড MLA কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমাৰ মানুহৰ নাম আছে, সেইফালে মানে ডিলিট কৰিব লাগে। দুইফালে থাকিলে কেনেকৈ হ'ব? এনেওতো নোৱাৰে আজিকালি ইলেকশ্যন। এনেও নোৱাৰে। এনেই নোৱাৰে। সেইটোৱে কথা। Lahai lo, background lo lang. Apar ke mo pen lang ke memorandum lo pima dolang, dolang. সেইটোৱে কথা। আচ্ছা, তে